la hakoolu sendi niŋ i be i bala. Niŋ i ye moolu tooɲee, i ye a loŋ ko i ye a tooɲee luŋo miŋ na, saayaa luŋ maa, moo maŋ saayaa luŋ loŋ. Taa ye mura kaŋ i ye yamfa a ma. Niŋ i ye moo la kodoo taa, i ye a tafalee tafalee siloo le mu, waraŋ ɲaa le meŋ taata i ye a ke a la, niŋ i ye wo loŋ luŋo miŋ na, i ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, mura kaŋ i ye a sendi a la. Hani moolu maŋ a kalamuta, i te naa kunfulaa sendi a la. Niŋ a maarii faata ite jaŋ, ate jaŋ bii i be muŋ ne ke la? Taa ye feeroo ke wo kodoo ye kata ke, i ye a kodoo kensuŋ fo a ye koyi. Niŋ i maŋ a la moo je fereŋ miŋ ye a loŋ ko i si a koyindi a la ko ali la kaari la hakoo le ɲiŋ ti, i ye a bondi a ye sadaa la a too la ko kaari la kodoo le ɲiŋ, i ye a bondi a ye sadaa, Ala be a muta la. Moo la julu te tu la moo la de. Moolu si wo loŋ. Aduŋ moolu be baluuriŋ ɲoo la duniyaa kono le, a be siyaariŋ baake. Moolu ye moolu la naafuloolu kafu ɲoo ma bii fo i keta naafulutiyee ti. I ka sii ka a fo wandi kee le mu ɲiŋ ti, wandi hakoolu le mu ɲiŋ ti, wandi dinkaari le taa mu ɲiŋ ti, moolu ye wolu taa fo i ye ke naafulutiyee ti. Wolu be dante la muŋ ne alikiyaama? Aduŋ, moo muŋ si a kata janniŋ i be faa la, i si a kata ko i si paree niŋ Ala be beŋ na ɲaamiŋ. Ala tallaa ka yamfa le de, bari joŋolu teemoo be ke la kuu koleŋ baa le ti. Aduŋ moo la julu te moo la, Ala la tiliŋo le futata wo to. Moo la julu te tu la moo la. Hani ɲiŋ beeyaŋolu muŋ ali kale jee ka ɲoo junku duniyaa kono, ɲoo ne ka ɲoo bina kati. I bee be joo la ɲoo la a ye koyi fer, Ala ye naa fo i ka ali ke bankoo ti, i daa ye bo kuwo to. Woto Ala mu mansa tilindiŋ baa le ti. Sako hadamadiŋolu miŋ ye a loŋ ko jahannama niŋ arijana be dadaariŋ wolu le ye. I si a kata nak kana i la baluwo taa ka a fo ko i ka a ke moolu le la, hadamadiŋolu la hakoo dooyaata ɲaa wo ɲaa ne i be a sendi la le. A tara niŋ suŋo niŋ saloo naata, i hijita faŋ. I ka jakoo bondi, a maŋ bala. Bari ɲiŋ na hakoo, wo mu a taa le ti, aduŋ niŋ a ko a maŋ yamfa a be a taa la le. I bee la baraajoo be dii la moolu le ɲaa be tara la malariŋ, ذلك يوم التغابن. Ɲoo kende keetaa luŋo, niŋ i ye a moyi wo luŋo le mu. I faŋo la fansuŋ feŋo i be a taa la i bulu fo a ye baŋ i bulu fereŋ. I te feŋ soto la, i maŋ muŋ dookuu junuboo to, i ye a naa laa i kuŋo kaŋ i ye i samba jahannama. Muŋ ne be wo noo la? Baadiŋ misilimoolu, ali ŋa muru nuŋ Ala kaŋ ŋa a jiibee, ŋa n na diinoo ɲininkaa ŋa a fahaamu. Moolu la duniyaa kono, moolu la ɲoo hake domoo be siyaariŋ ne de. Moolu la ɲoo hake domoo be siyaariŋ ne. Ɲiŋ ne alikiyaama taa te baayi la, a ka m bee batu, m bee ka wo dammaa le batu. Dukara kata janniŋ niŋ wandi juloo kata, a kata i ye moolu la juloolu joo de. Ala tallaa la julu joo, a be koyi la le fer. إن الله سريع الحساب. Mansa tallaa la kontiboo garawta, aduŋ a buka tarde. A be moolu kontiboo la, a be régler la, a be koyi la fer. Moo te taa dulaa tanko a maŋ bo ɲoo to. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. Wallahi, wo luŋo to moo muŋ na balansoo kuliyaata baara kendoo la, wolu le gaɲeeta. Bari moo muŋ na balansoo kuliyaata baara kuruŋolu la, wolu le moolu ti minnu ye i faŋ kasaara kaatu i ye a koyindi i la jaŋ ne ko wandi hake domoo maŋ beteyaa. Aduŋ ko i ne ko Ala tallaa si yamfa noo i ma le. A maŋ beŋ feŋ na, a maŋ toora feŋ na. Bari hadamadiŋolu i niŋ i ɲoŋo teemoo, aduŋ siiɲoo hakoo, muŋ je ko wo, siiɲoolu be ɲoo toorariŋ, moolu i be hadamadiŋo toora la, i niŋ a be siiriŋ. A ye a tara ko sembe, a la sembe dooyaa kamma, a la fuwaareyaa kamma. A maŋ feŋ noo jee, bari i ye a muta ko, ite le moo ti miŋ ye a loŋ ko, i semboo le be a kaŋ, aniŋ i la kuwo bee, bari niŋ alikiyaama siita billahi a be tara la i kaŋ. I si wo loŋ. Kiilaa صلى الله عليه وسلم, a siita luŋ miŋ na, a ye siiɲoo hakoo fo sahaabalu ye, i ɲaa la, a ye a seyiŋ kaŋ, a ye a bambandi, sahaabalu jaakalita, fo a be noŋ ko mara wulita a siita. I ko ŋa ɲiŋ miira ko faŋ, a be ɲiŋ ne laa la ɲiŋ koŋ, ko niŋ moo faata a ɲanta siiɲoo keetaa la. Siiɲoo ɲanta keetaa la, siiɲoo ye a la hakoo kamma, a la hakoo la waroo kamma la. Wo le ye a tinna a kalita, a diyaamuta, a ye a ɲaatiliŋ sahaabalu la, a ye i kali Ala la, a ko i ye, والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. Ŋa n kali Ala la a maŋ liimaaniyaa. Wo tuma a maŋ moo too fo. Ŋa n kali Ala la a maŋ liimaaniyaa. Ŋa n kali Ala la a maŋ liimaaniyaa. Miŋ ka ɲiŋ kumoo fo, زكاه الله في لسانه، ما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. Miŋ be ɲiŋ kumoo fo kaŋ, Ala ye a jankundi a neŋo la, a ye a yitandi duniyaa bee la ko a buka faniyaa fo. A ye kumoo fo Alkuraana aayoo la, Ala le ye a fo a ye. A kalita sahaabalu ɲaa la siiɲaa saba, a ko billahi a maarii maŋ liimaaniyaa. A maarii maŋ liimaaniyaa fo siiɲaa saba, ka a ye ko jamaa le wo ti ite Ala la kiilaa. A ko i ye moo miŋ siiɲoolu maŋ siinoo noo a la tooroo kamma. Moo miŋ siiɲoolu maŋ daha noo ate le tooroo kamma la, billahi a maŋ liimaaniyaa. Aduŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moo te a fo la ko ɲiŋ te keriŋ. Ŋa ɲiŋ muŋ fo teŋ, bee hakiloo ye a maa le ko, mu hadamadiŋolu la ɲoo tooroo bii wo maŋ feŋ, wo maŋ nukuŋ duniyaa dulaa to. Aduŋ siiɲoo dammaa le ka a ke. Imma i ka i siiɲoo toora wala i neŋo la, i buloo la, i wuluudiŋolu miŋ be i bulu. Kaatu ko i faa la feŋo siyaata ɲiŋ taa kaŋ, ka tubala firiŋo ke la wandidiŋolu. I ɲaa bee. Aduŋ ite ye a loŋ ko niŋ a ko kiri bi niŋ a futata mansa la, wo ye koditiyolu le loŋ. A si hake duŋ be bii mansoolu le, wolu le kolisiyoolu le loŋ. Waraŋ wolu ye loŋo le loŋ, i ye moobaayaa le loŋ, kaari le mu kaari ti. Kiilaa sallallaahu alayhi wa sallam biriŋ a naata a ye wolu duŋ foloo bondi. Niŋ ntolu jaahiliyaa tarata muŋ be keriŋ, niŋ moo buuɲaariŋo diŋo ye kuruŋyaa ke, i buka soŋ ka luwaa laa kaŋ muŋ sariya luwaa ti. Bari niŋ moo lanfuntuŋo fuwaaroo, niŋ wo diŋo ye a ke, i ka a laa wo le kaŋ. A naata moo tilindiŋo sallallaahu alayhi wa sallam, Ala ye a kii niŋ tiliŋolu la. A kalita a ko i ye ko, wallaahi, Fatimata, n na ɲiŋ Fatimata muŋ ye a loŋ ko nte le ŋa a wuluu, niŋ a ye suuɲaaroo ke, bii m be a foloo la ka a buloo kundi. Sallallaahu alayhi wa sallam, a be wo le ke la. Ntelu le ka wo taadoroo wo, ŋa a je ko ntolu diŋolu wolu maŋ ɲaŋ na maa la, baawo nte le mu kaari ti. Nte la kundaa faŋo wo maŋ ɲaŋ na maa la, baawo ɲiŋ le mu famii kaari ti. Ala wo maŋ famii loŋ. Ɲiŋ dandewolu, ɲiŋ kuloorolu, ɲiŋ kaabiiloolu, Ala ye ke muŋ ne kamma, li ta'aarafu, inna akramakum indallaahi atqaakum. Kaabiiloolu, siyolu, kulooroolu, Ala ka meŋ ke feŋ kamma, fo ali ka ɲoo suutee damma, ɲiŋ ne bota kankari kundaa, ɲiŋ ne kankari kundaa, bari ali moo buuɲaariŋo nte Ala ye a siniŋ, muŋ silanta nte Ala la. Inna akramakum indallaahi atqaakum. Kumoo banta. Bari, wo le ye a tinna ko, niŋ tiliŋo taamata duniyaa kono, tenuŋ moolu bee ye hakkoo soto. Bari muŋ ye a tinna moo doolu maŋ hakkoo soto hani bii? Muŋ ne ye a tinna? Kiilaa naata sallallaahu alayhi wa sallam, a ye ɲiŋ ne foloo bondi. Duniyaa mu ɲeebaa bankoo le ti nuŋ. Niŋ muŋ warata miŋ ti, wo ye wo kunu. Ɲeebaalu ka baluu wo le ɲaama. Sahi. Muŋ warata miŋ ti, wo ye wo kunu. Kiilaa naata a ye wo le bondi, sallallaahu alayhi wa sallam. Tiliŋo le be taama la jaŋ saayiŋ. Moo wo moo mu miŋ ti, ite le ye a loŋ, niŋ i ye muŋ ke Ala la sariyaŋo to, luwaa ye miŋ fo, i be wo le laa la i kaŋ. Moo te sariya luwaa ye santo. Abadan. Hani bii wo le be taama kaŋ Mamlaka Arabiya Saudiya. Hani sooma niŋ i ye luwaa tiɲaa, Ala la sariya luwaa, hani kabi palaasoo be jee le, wo le ka i samba jee le, i ye i faa, duniyaa bee ye a loŋ ko i ye i faa le. Baawo i ye moo le faa. Moo faa bota. Niŋ i ye suuɲaaroo ke muŋ ye a loŋ ko sariyaŋo la haddoo to, a ye haddoo sii, yaatee sii miŋ ye a loŋ ko i ka buloo kuntu wo le, i ye i samba, i ye bulu kiliŋo kuntu, moolu bee ka i bulu kilintoo je, a loŋ ko suuɲaaroo le, i ka buloo kuntu, suuɲaaroo bota. Jeenoo wo ɲaama, i ye i samba, i ye i kulla muŋ fo, i ye i faa duniyaa bee ɲaa la, i ye a loŋ ko jeenelaa ka ɲiŋ ne ke, moolu ye a loŋ jeenoo bota. Wo le ye a tinna moo muŋ dunta bankoo kaŋ, fa kaana aaminan. Niŋ i dunta bankoo kaŋ, ka a loŋ ko m be lamaniyaa bankoo le kaŋ. I buka silaŋ feŋ na fo Ala Taalaa taa koolaa, tabaaraka wa taala. I si moo je niŋ saliwaatoo siita, a ye bitikoo tu yeleŋ koteŋ, a ye taa saloo la, a ye naa muru. A ye feŋolu tu sekeriŋ banta, niŋ bii mu niŋ i ye wo ke, i be naa i be a fo la i ye ko i niŋ baara. I be naa motoo le londi la, itelu te sali la, ma i be i la wolu le soli la i ye i samba. Niŋ i ye wo ke banku doolu kaŋ, wo be ke la duniyaa miŋ to, ali je koolaa. Muŋ ne ye a tinna, muŋ ye wo tinna, wo le ɲanta ka taama. Muŋ ye wo kuwo tinna jana, walla noo muŋ be jee, wo le ɲanta ka taama. Ala be ke noo la ɲaadii. Alamaa Ala Taalaa ye m bee deemaa. Baadiŋ musilimoolu, ɲiŋ ne mansaŋanaa la daaroo ti. Woto inna allazina, moolu miŋ ye a loŋ ko, yaktumuuna, i ka nukundiroo ke, maa, feŋo la, anzalna, ŋa wo le jindi, minal bayyinaati, ka bo kuu koyoolu to, ɲiŋ diinoo niŋ a londi koyoolu, wal hudaa, niŋ kandoo, min ba'di maa, kuwo wo koolaa, bayyannaahu, nte faŋo ŋa muŋ koyindi, linnaasi, moolu ye, fil kitaabi, kitaaboolu kono, Yahuudoolu niŋ Nasaaraalu la kitaaboo kono, n faŋo ŋa muŋ koyindi i la ko Muhammadu le mu ɲiŋ ti, a mankutoo le mu ɲiŋ ti. I ye a nukuŋ, i ye baŋ a la. Aniŋ bii kotenke fanaŋ, moo wo moo ye ɲiŋ Alkuraanoo taa, i la duniyaa baluwo soŋondiŋo kamma, i ka laa a kunna fali, i ka a nukuŋ moolu la, i ka kuma kenseŋo fo i ye, ite la baluwo kamma, liyashtaru bihi thamanan qalila. Niŋ i ye duniyaa faliŋ alkiyaama la ɲiŋ duniyaa baluwo kamma, i ka ɲiŋ Alkuraanoo taa, i ka a kunna faliŋ, i ka a fo moolu ye miŋ maŋ tara a kono, haa, i si a loŋ ko de, niŋ ite ye a loŋ ko i ye wo ke, moolu maŋ kuu noo i la, a loŋ ko Mansa Taalaa ko i be a la danka joŋolu le kono. A daa la daafeŋ siisiŋ a si a yaamari noo puru a ye i danka. Niŋ wo keta, i si a loŋ ko wo mu masiiboo le ti. Woto ɲiŋ kuwo naka aayoo silaŋo ka wara. A be lonnaalu niŋ karannaalu, a be wolu le foloo kuŋo kaŋ. Feŋo miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ diinoo lonnoo ti, Ala ye a karafa alu la. A ka ali kana nukuŋ de, niŋ a koyita i la, niŋ a maŋ koyi i la, m maŋ wo fo de, i siiloo fo niŋ i ye a koyita i la. Kaatu niŋ i ye diinoo koyibaloo fo moolu ye, i ka i filindi kuu la, aduŋ niŋ i ye moolu filindi, itelu la filoo sababoo ti. Kana moolu filindi. N na kiilaa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a silanta baake, a ye wo fo. A ko n silata n na mantoo kaŋ al a'immatul mudillin. Ɲaatonkabaalu miŋ ye a loŋ ko i be ke la kuwolu ɲaato bari i be ke la moo filindilaalu ti, a silanta wolu la kuwo la. Moolu kana taa i kale toloo ko lonnaa le mu i ti, ka i tu diyaamundi la, a tara ko i maŋ londi soto i de. Moolu ka ɲiŋ diinoo dii de, i ye i ke a ɲaatonkoo ti, i kale bula fo la, a tara ko i maŋ ɲiŋ diina loŋ, i ka moolu le filindi de. Moolu ka i ke alimaamoo ti, a tara ko londi alimaamiyaa londi te i bulu, i be moolu salindi kaŋ, i be i salindi kaŋ, i be i salindi kaŋ. Moolu la saloo, Ala si wo muta, bari ite la saloo, ite la problemoo le be i kaŋ de. Ala la kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko, niŋ alimaamoo tambita ali ɲaato, miŋ ye a loŋ ko a maŋ saloo noo, ali si a loŋ ko, aduŋ a tara ko ate ye a loŋ ko a maŋ saloo noo. Hani moolu, moo bee be jee, moolu ye a loŋ ko ite ye saloo noo, bari ite ye a loŋ ko i maŋ saloo noo. Moolu ye a miira ko alimaamoo, aduŋ ite ye a loŋ ko i maŋ alimaamiyaa noo. Ala Taalaa la kiilaa ko ali ye sali, niŋ a tara ko a ye miŋ ke kuu, ali niŋ a fee ali la saloo, a beteyaata, bari niŋ a maŋ miŋ ke kuu, wo be ate le kaŋ. Wo be ate le kaŋ. Silaŋ muŋ ne ye a tinna niŋ moo taata faa, ate ye a loŋ ko a maŋ saloo noo wala a maŋ almaamiyaa noo masalan. Wo to a ɲanta sila Ala la, niŋ i lafita a ke la moolu la ɲaatonkaŋo to, ɲiŋ diinoo kuwolu bee be wo le ɲaama. Niŋ i lafita a damiŋ duŋ ne bula, ite maŋ futa wo la, a fo i ye ko hani ko. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye ɲiŋ yitandi ko, niŋ ali benta daa wo daa, ali la almaamoo ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye Alkuraanoo noo ko ali bee ti ko. N be wo le taamandi. A ye Alkuraanoo noo ali bee ti, ali bee noo karaŋo la. Hani a tara ko a maarii naata, a maarii la naasi mankutu doolu be a la miŋ maŋ ke wo ti, bari niŋ Alkuraanoo noo ali bee ti, a ka a fo ko atelu be ali salindi. Ɲiŋ diinoo le be wo ɲaama. Woto, nak, niŋ wo be jenseŋ a kata baake, ɲiŋ diinoo ye a daa wo daa duŋ i bulu, niŋ i maŋ wo noo ite ye wo sendi. Hula na hani na ɲiŋ ɲaatonkayaa be wo le ɲaama kaatu ɲiŋ diinoo, misilimoo, niŋ i keta misilimoo ɲaatonkaŋo ti, i ka mara misilimoolu le la. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, wo le a tinna luŋ doo a ko Abu Zarri ye ko, a ye a teke teke, a ko a ye ko, Abu Zarri ko a ye ko, n ke ɲiŋ, i maŋ tara n ke palaasi kaari to, a ko a ye ko, kana ɲiŋ palaasoo ɲininkaa. Ɲiŋ palaasoo kaatu ko, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko lamaaniyaa le duniyaa kono, alikiyaama Ala be i ɲininkaa la a la le, wo le niŋ i ye moolu mara. Wo le a tinna Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko niŋ moo muŋ ye a ɲininkaa, ali kana a dii wo la. Ali kana a dii wo la. Niŋ moo muŋ ye ɲiŋ mansayaa ɲini, ali kana a dii wo la. Wala ali faŋolu ye moo tomboŋ miŋ ye a loŋ ko ali ye wo le tooroo, ali ye a sindi jee. Woto wo le a tinna ko jaŋ, moo muŋ saakata i si a loŋ ko ɲiŋ diinoo londoo niŋ Ala ye a dii i la, niŋ i ye a maaboo a loŋ ko problème le be i bulu de. Niŋ a maŋ koyi i la, n maŋ wo fo, bari moo muŋ taata fo i londoo koyimaa soto silaŋ, i buka soŋ ka a koyindi moolu la, i ka laa a maaboo, i maŋ ite laa la i ka a maaboo miŋ kamma, a loŋ ko i niŋ Ala be beŋ na, niŋ i niŋ a benta ate diyaa la i la. Woto wo le a tinna ko moolu muŋ ka wo ke, Ala taala la dankajoŋolu be wolu le kono, aduŋ Ala la daafeŋolu bee ka laa i danka le fanaŋ. A keta daafeŋ siifaa siya sindi. Ŋa wo fo i ye le hani faŋo la faloo muŋ be i bulu a si i danka noo le. Kaatu Ala taala le diyaata a ye le muŋ ye a loŋ ko a la soojaroolu moo mee loŋ duniyaa kono. Woto wo le a tinna ko niŋ wo siita doroŋ i si a je ko moo muŋ si hakiloo tu, ŋa silaŋ nuŋ Ala la tabaraka wa taala. Woto Ala ka wo le fo jaŋ ko, inna alladhina, moolu muŋ ye a loŋ ko, yaktumuna, i ka maaboroo ke, ma, feŋo la, anzalna, ŋa wo le jindi, minal bayyinati, kuu koyiriŋolu to, wal huda, aniŋ kandoo, min ba'di ma, kuwo la koolaa, bayyannahu, ŋa miŋ koyindi, linnasi, moolu la, fil kitabi, kitaaboo kono. Ulaika, wo moolu muŋ ka wo ke de, yal'anuhum, a ka i danka le, Allahu, Ala taala, wa yal'anuhum, a ka i danka kotenke, alla'inuna, dankarilaalu de. Wo taata ke Ala la daafeŋ siya sindi. Illa alladhina, fo moolu muŋ ye a loŋ ko, tabu, wolu le tuubita, i ye i faŋ seyi, wa aslahu, i ye a tiɲaa, i ye miŋ dadaa, i naata, i ye a dadaa, i ye miŋ tiɲaa. I ye a dadaa, wa bayyanu, i naata koyindiroo ke, i ye muŋ mukuŋ na fanaŋ. Niŋ muŋ ye ɲiŋ ke, wo tuubita le, silaŋ tuuboo koyita. Fa ulaika, wo moolu de, atubu alayhim, Ala ko n ka tuuboo muta wolu le ma, wa ana, aduŋ nte Ala, at-tawwabu, nte le ka tuuboo muta n dammaa, ar-rahimu, n ka yamfa fanaŋ n dammaa, yamfalaa baa le mu. Woto nak niŋ muŋ taata ke muŋ bulu, i si a loŋ ko i muru Ala kaŋ tabaraka wa taala ka siti jee. I muru Ala kaŋ i ye tuubi seyi. Hani kabi Ala taala tententa ko, inna alladhina, moolu miŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ mu talaadaa doo le ti Ala la joŋolu kono, muŋ kaafiriyaa taama i fisiriwalleyaata. I maŋ soŋ ka a la yaamaroo nooma. Ala ko inna alladhina, moolu miŋ ye a loŋ ko, kafaru, wolu le kaafiriyaata, wa matu, i naata faa, wa hum, a tara ko i be faa la tumoo miŋ na, kuffarun, i kaafirimaa le, i maŋ tuubi. Ulaika, wo moolu de, alayhim, a be wolu kaŋ ne, la'natullahi, Ala la dankoo, wal malaikati, aniŋ malaayikoolu la dankaroo, wan nasi ajma'in, aniŋ moolu bee muumee fanaŋ. Wo doolu Ala taala ka wolu danka, bari ɲiŋ wolu dankoo be wolu kaŋ ne. I ye a safee wolu ye le a be wolu kaŋ ne, wolu niŋ a muu le burayiŋ, wolu niŋ a kataa le. Ɲiŋ doolu a ka wolu danka le, a ka daafeŋolu yaamari ko i ye i danka fanaŋ. Bari ɲiŋ doolu a ye a safee wolu kaŋ ne, wolu niŋ a muu le. Wo le mu kaafiroolu ti. Wolu niŋ a muu le, malaayikoolu la dankaroo be wo kaŋ. Feŋolu fanaŋ be, hadamadiŋolu bee la dankoo be wo kaŋ. Alamaa Ala ye n tanka kaafiriyaa la. Khalidina, i be daamaa la le, fiha, wo dankaroo niŋ wo yankankatoo kono. La yukhaffafu, a te feeyandi la, anhum, wolu ma, al adhabu, yankankatoo siniŋ, wala hum, wolu te ke la moo ti birayi muŋ ye a loŋ ko, yunzaruna, Mansa Talla wolu le be jiibee la Ala yaa, wolu te ke la jiibee feŋ ti. I te ke la joŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be ke la Ala la jiibee joŋolu kono. Woto wo le a tinna ko, niŋ i ko kaafiroo, wo le moo ti miŋ ye a loŋ ko, a ye baŋ Ala la ɲiŋ diinoo to, a kaafiriyaata Ala Talla ma, Ala ko miŋ ma a te wo tu jee, a taata feŋ mita miŋ maŋ ke Ala ti, Ala Talla niŋ a la diinoo ti. Wo dammaa le mu kaafiriyaa ti. Ɲiŋ misilimeyaa tanoo moo miŋ be wo kaŋ doroŋ, a bee be kenseŋ wo le kaŋ, wolu le mu kaafiroolu ti. I la kuwo jawuyaata baake. Kayirata kaafiri kuu to, kaatu Ala nene buka duɲaa a ma. Aduŋ a ye dankoo safee a kunna la, aniŋ wo le mu, aniŋ malaayika kendoolu, malaayikoolu bee la dankoo, aniŋ Ala Talla la joŋolu la dankaroo fanaŋ. Wo le a tinna a be naati la wo kono le burayi, Ala te yankankatoo sooneyandi la wo kaŋ fereŋ, aduŋ a te ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko, Ala be ke la hani, a la joŋ ti miŋ ye a loŋ ko, i nene be muɲa la i ye domandiŋ waati la, i nene be yankankatoo feeyandi la i kaŋ, i nene te wo soto la abadan. Woto kaafiriyaa, feŋ ne miŋ ye a loŋ ko Alamaa Ala Talla ye ntelu tanka wo la. Maanaa a je ko Ala la dankoo, A keta mankutu le ti miŋ ye a loŋ ko a keta itelu ye mankutu burayo le ti, a be i bala le kaafiroolu, i niŋ a ka taa le fereŋ. Woto, wo le ye a tinna, moo si a kata baake, ŋa koo dii kuwo kuŋ na miŋ ye a loŋ ko Ala maŋ lafi a la, ŋa sabati kuwo kaŋ miŋ ye a loŋ ko Ala ye i yaamari wo le la, tabaraka wa taala. Niŋ ŋa a jiibee ka a fo ko, ka Ala la diinoo maabo, a ye miŋ ye a loŋ ko a ye wo le koyindi moolu la, ka a maabo, a ka taa niŋ bulu jamaa jamaa le la. Ŋa a fo ko wo le ɲiŋ ti ko, nuŋ to aayoo jiita moolu miŋ kaŋ wo le mu Yahuudoolu niŋ Nasaaraalu la kitaaboolu kono. Ala ye a koyindi jee le Muhammadu mankutoo, bari i ka i buloo laa a kaŋ, i ka i ɲaa laa a kaŋ, i maŋ soŋ a la, i kaafiriyaata a la, i balanta. Bari wo le ye a tinna ko bii, niŋ aayoo ye muuraroo ke a ye moolu muuru baŋ, moo wo moo na jikoo mu wo ti, ka feŋ nukuŋ ɲiŋ diinoo kono, ite la maslaha kamma, ite le ye a loŋ, waraŋ ite le ye a loŋ i ka a ke miŋ kamma, waraŋ ka feŋ fo moolu ye miŋ ye a loŋ ɲiŋ diinoo kono ka i samba kanda kaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kiilaa la kandoo ti, ka kandoo nukuŋ i la, i si a loŋ ko i maarii problemoo soto le. A ye a tara ko Ala ye wo koyindi moolu la fo ka paree. I maarii ye problemoo soto le, ka naa ka kuwo bee jahasi moolu bulu ka a kunna faliŋ, ka a bo Ala Taala taa ɲaama aniŋ a la kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam. I si i hakiloo tu wo to baake. Niŋ i ye wo ke Ala be i danka la le, a be kiilaa la danka joŋolu kono, baaba a la daafeŋolu yaamari la ko i kana i danka. Aduŋ wo te i wati la. Aduŋ moolu miŋ fanaŋ ye a loŋ ko i kaafiriyaata, i ɲanta tuubi la le de. Niŋ i faata i kaafirimaa, Ala la dankoo be wolu ma le burayi, aniŋ a la yankankatoo miŋ ye a loŋ ko a te sumuyaa la, a te yonfa la, a te feeyandi la. Alamaa Ala ye n tanka a la. Niŋ n bota wo to hani kabi Alkuraanoo tententa ko, Ala Taala be mansa ŋanaa, mansa baa, mansa kallankewo. A be diyaamu la hani kabi de, ka koyindiroo ke a la joŋolu la, miŋ ye a loŋ wo le a la kumakaŋo ti. Aniŋ a la diinoo, aniŋ i ɲanta baluu la ɲaamiŋ, aniŋ alkiyaama si diyee le ɲaamiŋ, i si tanka a la yankankatoo la ɲaamiŋ. Ala la diyaamoo bee taataa naata ɲiŋ dammaa le mu. Ala Taala ko, إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل. Oh, masha Allah. Okay. Ala Taala ko hani kabi, وإلهكم, ali la Aloo, إله واحد, wo mu Ala kiliŋ ne ti. لا إله, batu mansa te keeriŋ, إلا هو, niŋ a maŋ ke wo le ti. الرحمن, neemalaa mansoo le mu. الرحيم, الرحمن, neemalaa mansoo le mu duniyaa kono jaŋ, neema siyo siyaa jaate le mu. الرحيم, yanfalaa le mu fanaŋ alkiyaama, a la joŋolu ye muŋ liimaaniyaata. I dammaa, wo mu kerekereloo le ti. Duniyaa neemoo, Rahman neemoo, daafeŋo, a la joŋolu bee si deŋ noo wo la le. Bari neemoo miŋ ye a loŋ ko wo le Ar-Rahim ti, miŋ ka soto alkiyaama, a wo be kerekereriŋ moolu le ye, muŋ niŋ misilimeyaa niŋ liimaaniyaa faata. Aduŋ i be taa arijana fanaŋ. Bari wo le ye a tinna ko, i ko ka duniyaa neemoo wo le ɲiŋ ti ko, kaafiri ka wo soto noo, kaafiri tana ka misilimoo si a soto noo, i bee ka wo deŋ noo wo la le. I si a je kaafiroo ye siyaa misilimoo ti jee faŋ, ko Ala Taala la hikima le wo ti, wo diyaata ate le ye wo ɲaama. Woto wo le ye a tinna ko, a ye a fo n ɲe le ko, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko, ɲiŋ duniyaa mu n je teŋ de, kasoo le mu ntelu liimaaniyaa moolu ye. N maŋ ɲaŋ na tara la jee doroŋ ŋa a je ko n ɲanta a bee le soto la. Kontaanoo daŋo, seewoo daŋo, sotoo daŋo, diyaa daŋo hani. Liimaaniyaa moo fanaŋ niŋ i ye wo bee ɲini jaŋ, i be foo la alkiyaama la le, a bee te soto noo la jaŋ. Wo le ye a tinna niŋ kara diyaata, niŋ kara kuyaata, tana te jee. A maŋ ke problème, niŋ bii diyaata, sooma kuyaata, kana feŋ muta, kasi te jee, Kiilaa ye sallallahu alayhi wa sallam. Ɲiŋ duniyaa ntelu la kasoo le mu, bari kaafiroolu la arijanoo le mu de. Niŋ i ye i je firindiŋ jaŋ, i jaatoo be kendeyaariŋ hani i buka saasaa, problème te jee, Ala le ye wo fo, tabaraka wa taala. Bari niŋ alkiyaama siita fanaŋ, a be koyi la le fer. Woto wo le ye a tinna ko, niŋ n na ɲiŋ hadiisoo, i ko kee doo miŋ ye a loŋ ko a be taama siloo kaŋ, n na salafu saalih, n na keebaa kendoolu muŋ tambita, a be taama siloo kaŋ, a be a la selenkaŋ feŋo kaŋ, wuloo kono a taata fo a futata dulaa doo to, moo doo tara miŋ ye a loŋ ko wo maŋ ke misilimoo ti, kaafiroo le mu. A be bataariŋ, selenkaŋ feŋ te a bulu, taamaraŋ te a bulu, a niŋ bataa baa. Biriŋ a futata a la, kaafiroo ɲiŋ a ko, n na lonnaa ɲiŋ ye ko, a ko a ye ko ite alitelu, a ko a ye ko loo baŋ, a ko a ye a loota, a ko a ye ko hadiisoo be ali la, Kiilaa la hadiisoolu kono, ali la diinoo kono. A ko a ye wo hadiisoo daali, wo mu hadiisi ti miŋ ye a loŋ ko a be taamariŋ alitelu to. A ko a ye fele ɲiŋ ti ali la kiilaa ko, jaŋ mu ɲiŋ duniyaa mu alitelu la kasoo le ti, a mu ntelu la arijanoo ti. Nte fele ɲiŋ ti n be bataariŋ jaŋ, n be ɲiŋ bataa baa bee kono. N maŋ selenkaŋ feŋo faŋo soto, ite feŋo ye a loŋ ko n be bataa le kono, ite fele ɲiŋ ti i be selenkaŋ feŋo kaŋ, i be taama kaŋ, ite be dahariŋ ka tambi nte la. Muŋ ne ye wo noo? Ntelu la lonnaalu hakkiloo ka diyaa. Aduŋ i fanaŋ lonnaalu wo le ye a tinna i hakkiloo ka wara baake. Niŋ moo ye ɲiŋ diinoo fanaŋ loŋ, i ka a je a hakkiloo ka wara. A ko a ye ko hani ko, a ko a ye ko, Ala la kiilaa ye muŋ fo a ye tooɲaa le fo, sallallahu alayhi wa sallam. A ko a ye ko niŋ i ye a jiibee, Nte be miŋ teŋ kono, aniŋ Ala ye miŋ maabo n ɲe alkiyaama, wo mu ɲiŋ ɲaalayankankatoo le ti. Ite fanaŋ be miŋ kono teŋ bataa to, aniŋ Ala ye miŋ maabo i ye alkiyaama, ite be arijanna. Muŋ na kumoo maŋ baŋ, tooɲaa la. Hadiisoo fasara ye a koyita. Niŋ kiilaa ko الدنيا سجن للمؤمن وجنة للكافر. Silaŋ niŋ wo be jee, tooɲaa tooɲaa, yankankatoo miŋ be alkiyaama, niŋ miŋ ye wo loŋ, aniŋ kaafiroo ka ate ka ɲiŋ fo ko bataa le, wo nte bataa ti wo ɲaa la. Ɲiŋ fanaŋ ate ka miŋ fo ko ɲiŋ mu neemoo le ti ɲiŋ yaa, miŋ be arijana kono, miŋ ye wo loŋ, ɲiŋ nte neema ti wo yaa. A ka a ye ko ɲiŋ ne mu hadiisoo ti, kiilaa ka ɲiŋ ne fo, صلى الله عليه وآله وسلم. A be a tooɲaa la. Woto wo le ye a tinna ko jaŋ, kaafiriyaa, moolu ɲanta bo la kaafiriyaa kaŋ ne janniŋ i ka faa, niŋ i ye a loŋ nuŋ muŋ ne be keriŋ. Bari i maŋ a loŋ. Bari wo le ye a tinna ko niŋ i faata kaafiri ma, ɲiŋ ne mu doo ti Ala ye miŋ laandi i ye biriŋ duniyaa fo alkiyaama, Alamaa Ala ye n tanka kaafiriyaa la. Wo le Ala ko وإلهكم, ali la Aloo de miŋ ye a loŋ ko ali be laariŋ wo le la, ali ka a batu, miŋ mu Ala tooɲaa ti, إله واحد, wo mu Ala kiliŋ dammaa le ti. إله واحد de, Ala kiliŋ dammaa le mu. لا إله, batu mansa te keriŋ tooɲaa kaŋ, إلا هو, fo Ala dammaa de. الرحمن, neemoo miŋ be duniyaa kono n ka a soto, ate le taa mu a tiyo ti. الرحيم, alkiyaama neemoo fanaŋ Maarii maa, ate dammaa le. Wo le ɲiŋ ti ko wo Ala, n ka le ko neemoo miŋ be duniyaa kono, kaafiroo niŋ misilimoo bee ka i soto jee, baawo basakee niŋ siisee fee le. Kaafiroolu jaŋ, i si a je a ye neemoo soto ka tambi misilimoo la faŋ. Ala la kiitiyo le mu wo ti. Wo ka naa misilimoo bee, a ka naa i bondi loonoo to. A ka naa a tinna i ye kuu ke miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na a ke la. ولا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد. Kaafiroolu la ɲiŋ keɲantayaa, aniŋ i la kuntayaa, aniŋ i la fintiŋ pantaŋo duniyaa kono, a kana i boyi loonoo to, ite liimaaniyaa moo de, متاع قليل. Ɲaaŋandiŋ ne mu, niŋ ɲaaŋaa mu, ɲaaŋandiŋ, ثم مأواهم جهنم. I labandulaa be jahannama le. Wo le ye a tinna kiilaa la sahaabalu niŋ i taata fo futata tembeto, niŋ i ye i miira doroŋ i ka kontaanee, i ye loo, i ye bambaŋ kuu. I ka a je ko hani jihadi kiloo siita doroŋ, i ka muŋ ne ka i bambandi, a be ɲinnu kono ka a yitandi ko, niŋ ŋa ɲinnu fayi i ka taa jahannama le, bari niŋ n ye n faŋ ka taa arijana. Arijana be muŋ kooma kasita jee, i si a je wakiili. Ɲiŋ ne mu liimaaniyaa ti. Waati waati niŋ i taata fo, i futata tembeto le, i ka loo le, i ye i miira Ala la aniŋ a la kiilaa niŋ arijanoo miŋ be maaboriŋ i ye siniŋ, niŋ i ye ɲiŋ kuwo ke a ɲaama ka bo la Ala la kiilaa nooma, صلى الله عليه وآله وسلم. Niŋ ŋa ɲiŋ moolu fayi i ka taa jahannama, niŋ n ye n faa ŋa taa arijana, problème te jee. I si a je ko i wakiilita. I tambita kiilaa ɲaato, صلى الله عليه وسلم. Woto wo le ye a tinna ko.